So, I sesiwn Cemeg TGAU Carolan Cymru, dyma beth ni'n mynd i edrych dros o heddi o ran strwythur y wers, so 1.2 a 2.2. Mae'r manyleb yr un fath rhan fwyaf, ond ar y slides le mae gwahaniaethau, maen nhw wedi cael eu wneud yn amlwg i chi. Felly, ymlaen â ni. So, y beth gyntaf ni'n mynd i edrych arno yw strwythur yr atom. Mae gennym ni niwcleus yn cynnwys protonau a niwtronau, protonau yn bositif. Niwtron, ni'n gweud neutral yn Saesneg. A electronau yn negatif. Okay, so neutral, neutron, proton, positif. Mae hefyd gofyn bod chi'n deall mas. Okay, so mae proton gyda mas o 1. Neutron gyda mas 1. A mae mas electron yn negyddol, negatif negyddol. Okay, digon roedd. Na gyd sy'n angen i chi gwybod o ran strwythur yr atom. Mae hefyd gofyn i chi deall fod gan atomau dim gwefr trydanol cyffredinol. A mae hwn achos bod gan pob atom yr un nifer o protonau a electronau. Okay? Felly, os edrychwn ni ar lithium fel example, mae gan lithium 3 proton. A mae gan electronau gwefr negyddol, so ni'n mynd i dynnu 3, sef dim gwefr. Iawn? A mae hwn yn wir i pob atom. Felly nesaf symudwn ni ymlaen i edrych ar isotop, atom ac ion. Termau rhif atomig, rhif mas ac isotop. Rhif atomig yw y nifer o'r protonau yn yr atom. Rhif mas, tymed bach gwahanol, gan ei fod yn dangos i ni sawl proton a niwtron sydd yn yr atom yma. Felly, os edrychwn ni ar hwn yn mwy o manyleb, mae gofyn mewn arholiadau yn aml i chi cael cyfrifo sawl niwtron sydd mewn atom. Felly, y ffordd rhwyddau i wneud hyn yw tynnu'r rhif atomig o'r rhif mas, sef un deg dau yw ein rhif mas. Cofiwch mae rhif mas yw wastad y rhif fwyaf ar y symbol. Tynnu'r rhif atomig, sef 6 mewn example yma, a mae hynna yn gadael ni gyda 6 niwtron mewn atom o carbon. Ond, gyda isotop, mae niferoedd y niwtronau yn gwahanol. Felly, os ydyn ni'n edrych ar yr isotop yn mwy manwl, 13 tro yma, tynnu 6, sef 7 niwtron. Okay, a mae hwnna'n ffitio neis wedyn gyda diffiniad isotop, sef atomau o'r un elfen sydd ar un nifer o protonau o niferoedd gwahanol o niwtronau. Ion wedyn, cofiwch ar y sleid diwetha, eithon ni drosto y ffaith bod gan pob atom yr un nifer o protonau ac electronau. Mae ion wedyn yn digwydd pan bod atom yn colli neu'n cynhyddu mewn niferoedd o electronau. Pan mae adwaith yn gweithio, mae electronau'n cael eu
yn newid o un atom i'r llall. A wnawn ni edrych ar hwn mewn mwy o manyleb ymlaen yn y wers. Ond o ran ion, gronyn wedi ei wefru, mae'n cynnwys niferoedd gwahanol o brotonau ac electronau. Felly, os cael gwared o cwbl o scribbles yma fan hyn. Dyna ni. Wnawn ni edrych arno hwn eto. So cofiwch fod proton yn positif. So wnawn ni 6 proton. A gwed bod ni'n tynnu 6 electron. Mae hwnna'n dangos ni fod gan atom dim gwefr. Iawn? Ond le mae pobl yn gallu drysu yw gyda os ion yn dod yn positif neu negatif. Y ffordd rhwyddau edrych arno hwn yw edrych arno fe'n mathemategol. Felly, os ydyn ni'n edrych ar 6 proton eto i carbon, gwedwch bod ni'n colli 3 electron. Mae hwnna'n meddwl bod gyda ni 6 tynnu 3, sef plus 3. Okay? So mae'r ion yma, yr enghraifft sydd gyda ni fan hyn, mae'r atom wedi colli 3 electron. Ond, os ydyn ni'n cynhyddu mewn 3 electron, eto ni'n dechrau gyda 6 proton, a ni'n tynnu tro 9 electron, sef minus 3, okay? Negative 3. Felly dyna sut ych chi'n gweithio mas os oes atom wedi colli neu cynhyddu mewn niferoedd o electronau. O ran tabl cyfnodol, mae gynnon ni lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen. Maen nhw i gyd yn elfennau gwahanol, okay? A maen nhw wedi cael eu trefnu yn trefn y rhif atomig gynhyddol. Mae grwpiau a cyfnodau i gael yn y tabl cyfnodol, a mae pob grŵp yn llawn elfennau sydd â priodweddau tebyg. Okay? Yn specific, nes ymlaen, i ni'n mynd i edrych arno grwpiau 1 a grwpiau 7. Okay? So, y grwpiau sy'n mynd i lawr, 1, 2, 3, 4, ac yn y blaen. Mae ffurfweddiad yr electron yn helpu ni deall sawl electron sydd yn yr atom, yn yr elfen yma, a yma grŵp maen nhw yn eistedd. Okay? So, os edrych ni arno lithium i ddechrau off da, mae fe yn grŵp 1, felly ni'n gwybod bod 1 electron yn y plisgyn allanol, mae fe hefyd yn cyfnod 2. Okay? Achos bod y cyfnodau yn mynd lawr yr ochr. So mae gennym ni 1, 2, 3, 4, 5 a 6 cyfnod. Lithium mewn cyfnod 2, so y ffurfweddiad electronig yw 2, achos bod 2 electron yn gallu mynd yn y plisgyn cyntaf. 1, achos mae grŵp 1 yw i. Os ymydwn ni mlaen i neon, mae yn grŵp 0, yn cyfnod 2, 2 electron yn y plisgyn cyntaf, 8 electron yn yr ail blisgyn, sodium, wedyn yn symud ymlaen i'r trydydd cyfnod, sef plisgyn arall, 2, 8, 1 yw'r ffurfweddiad electronig. Okay? So dyna y ffurfweddiad electronig, dyna sut maen nhw yn cael eu grwpio, a dyna sut mae'r elfennau yn cael eich rhestru, os ydych chi'n licio, yn tabl cyfnodol. Okay? Os chi'n edrych ar y tabl cyfnodol yma, mae'r elfennau coch i gyd yn metalau, a mae'r elfennau llwyd yn anfetalau. Nawr mae priodweddau gwahanol rhwng fetalau ac anfetalau. Mae metalau yn sgleiniog, okay? Maen nhw'n dargludion dda o egni a trydan, sydd yn meddwl maen nhw'n gallu fynd yn boeth iawn neu'n oer iawn. Ti fel arfer yn defnyddio metalau i cludo egni neu trydan. Okay? Mae hefyd gyda nhw yndoddbwyntiau a
berwbwyntiau uchel sydd yn meddwl bod angen lot o egni arnyn nhw cyn i nhw doddi neu berwi. Okay? Hefyd, maen nhw'n hydryn ac yn dwys, sydd yn meddwl ti'n gallu wneud rhyw fath o siapau gwahanol gyda nhw yn eitha rhwydd heb i nhw dorri, na beth mae hydryn yn feddwl, a maen nhw'n dwys sydd yn meddwl bod nhw yn mynd i suddo os y ti'n rhoi nhw mewn dŵr. Okay? Mae anfetalau wedyn yn eitha wahanol. Basically, maen nhw fel yr opposite. Okay? So mae gyda chi... Le mae metalau yn sgleiniog, mae anfetalau yn eitha dwl. Does dim shine nhw. Dyn nhw ddim yn bert iawn, rhan fwyaf nhw. Okay? Maen nhw'n darglydion gwael o egni a trydan. A dyn nhw ddim yn dwys, maen nhw'n ysgafn iawn. Mae dwysedd rili isel gyda nhw. Maen nhw'n brau sydd yn meddwl bod nhw'n torri'n rhwydd iawn. So, yn lle gallu creu lot o siapau gwahanol mas o nhw, maen nhw'n just yn plisgo bant rhan fwyaf o nhw, maen nhw just yn torri. Okay? Hefyd, mae berwbwyntiau yr anfetalau fel arfer yn isel iawn. Sydd yn meddwl, yn lle fod yn solid, mae rhan fwyaf o'r anfetalau yn nwyon. Mae'r darn glas wedyn yn dangos y metalloids, a mae gyda rhain priodweddau sydd yn croesi drosto rhwng yr anfetalau a'r metalau. Iawn? So, o ran tabl cyfnodol, cofiwch fod y metalau i'r chwith ac yng nghanol y tabl cyfnodol a'r anfetalau i'r dde. O ran adeiledd electronig, ni wedi mynd drosto fe, so gen i tico hwnna bant, gen i tico hwnna bant, gen i tico e bant, a wedyn sut mae adeiledd electronig unrhyw elfen yn gysylltiedig â safle yn y tabl cyfnodol, ni wedi siarad am hwnna o ran y ffurfweddiad electron. Okay? So, symudwn ni mlaen nesa i ffocysu fwy arno grŵp 1 a grŵp 7. O ran grŵp 1 a grŵp 7, dyma le maen nhw yn y tabl cyfnodol. Okay? Mae gyda nhw priodweddau fetalau ac anfetalau. So mae metalau yn grŵp 1, y metalau alcalaidd, a grŵp 7 yw'r halogenau. Mae metalau yn amlwg yn sgleiniog, maen nhw'n adweithio o ran trosglwyddo electron. Okay? Os edrychwn ni'n fwy fanwl ar y ffurfweddiad electron, lithium yw 2,1, sodium 2, cyfnod i lawr, felly plisgyn llawn, a wedyn 1, achos mae grŵp 1 yw 1 electron sydd yn y plisgyn allanol. Potasiwm wedyn 2, cyfnod i lawr eto, felly 8 electron arall, 1 yn y plisgyn allanol. Y fwyaf o bellter sydd rhwng y niwcleus a'r electron allanol, o ran trosglwyddo electron, mae hwnna'n neud yn haws. Okay? Mae hwn achos, os liciwch chi, feddyliwch am magnet. Iawn? Os oes North Pole gyda chi a South Pole, a maen nhw'n agos iawn at ei gilydd, maen nhw'n tynnu'n rili dyn yn dyn. A y fwyaf agos chi'n dale, mae fe'n snapo at ei gilydd. Y fwyaf pell, y lleiaf i chi'n teimlo yr effaith. Okay? So, feddyliwch wedyn am Franciwm. I ni yn cyfnod 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 plisgyn yn llawn electronau sydd rhwng y niwcleus a'r electron allanol. Sydd yn meddwl bod dim lot o effaith, dim lot o tyn rhwng y niwcleus a'r electron allanol. Mae fe'n rhwydd iawn cael gwared yr electron allanol yna. Iawn? So, o rhan hynny, fwyaf adweithiol i gwylod y grŵp.
grŵp 7, flipwch yr idea yna rownd. Iawn? Ffurfiad electronig, mae gennym ni 2 7, 2 8 7 ac yn y blaen, 2 8 8 7, fel na, iawn? Nawr, os liciwch chi, mae'n cymryd egni i trosglwyddo electron. A sy'n ni'n atom, sy'n ni'n feddwl, oh my god, mae hwn yn gormod o effort, right, i cael gwared 7 electron. Mae fel lot haws i fi, fel atom yn grŵp 7, i cymeryd electron o atom arall. Iawn? So, be mae fluorine yn wneud? Eto, feddylwch nôl i'r magnet yma. Y fwyaf agos nawr, mae'r electron allanol i'r nucleus, y fwyaf mae fe'n tynnu. So mae'r idea yna yr un fath, ond mae hwnna'n feddwl fod y 7 electron yn plisgyn allanol fluorine yn tynnu agos iawn i'r nucleus. Felly mae fe'n ennill electron o atom arall, sef lithium, gyda 2, 1, 2, fluorine, tynnu llun yna, dots, 2 yn yr un gyntaf, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mae'r electron yn cael ei trosglwyddo o lithium draw i fluorine. Felly beth ych chi'n ennill, wel, beth ych chi'n cael ar y diwedd yw lithium gyda mond 2 electron a fluorine gyda 2 yn yr un gyntaf, 7 o electronau ei hun, 1, 2, 3, 4, 5, 7, ac 1 wedi trosglwyddo o lithium. Iawn? Nawr, y priodwedd ionig nawr, dim electronig. Lithium yw 2. Os liciwch chi, gallwch chi roi 0. Os dim rhaid i chi, ond gallwch chi. A fluorine, 2, 8. Okay? So fluorine minus 1 ddeitha, achos bod e wedi ennill electron. Mae lithium yn mynd yn plus 1. Okay? A dyna siwt i ni'n linco trosglwyddo electrons nôl i ffurfio ionau. A y tueddiadau yn yr adweithedd elfennau grŵp 1 a grŵp 7 yn hermau pa mor barod ydynt i golli neu ennill electron. Iawn? Gobeithio bod hwn i gyd yn gwneud synnwyr i chi. Yr unig peth ar ôl nawr yw i fynd drosto diwedd y manyleb. Felly dyma gweddill yr uned i ni'n edrych arno. Gwaith ymarferol yw e, felly fi ddim yn mynd drosto fe yn y fideo yma. Gewn ni fideo arall yn mynd drosto gwaith ymarferol yn specific. Ond dyma beth byddech chi angen gwybod. Iawn? So diolch am wrando, diolch am watcho'r fideo, a mwynhewch gweddill uned Cemeg chi. Okay.